Sila. Kaya nag-snow naman. Dula na po sila. Ezekiel! Ano siya bagong gloves? Mag-play mo ni daddy, mag-play. Mag-coke pa ta. There's daddy, oh. Mag-play sila. Sa snow. Kita, maghimo kag soup. Chicken soup. Gikan sa among mga manok. Tapos butangan nato og bowtie. Bowtie na nulo. Sa atong sabaw. Hindi isabaw kayo. Butangan ko rainbow carrots gay na yellow. Ilahi ang color. Ang kuhanin na mo i-freeze na bone broth. Na ay purple. Naka-remember ko ko. Ano naman may rainbow carrots. Magsupas kami. Magsuta kami. So yan. Matiyas din ako. Hala! Mag-slide ay sila. Na si daddy. Hala. Tinha sila sa among silingan. Tinha sila oh. Pwede na. Paano bakilid? Nindot din ha. Slide-slidean. Si Ezekiel. Basta pig snow don't care the cold. Kauwi. Kauwi sa isa kauwi ping gamay. Matiyas so nag-slide. Oh. Don't care the cold ang mother. Dinira kay talawan nagsigig hapon snow di ay. Nag-snow pag gihapon oh. Nag-snow pa continue pa ni siya hangtod pa sa Sabado. Matiyas oh. Gitin. Oh. Hala. Banat to, dali pa kayo magkuha ng atong kuha na. Atong portahan. Para may ng portahan. Ano sila? Mara nilang trabaho. Here. Kuhaan ka kay very cold. Mag-snow. Here. They will have fun. If it is snow. Excited sa snow. Don't care sa cold. Slow. Nasi daddy ang among silingan. Uwi ka nang gamatoy ba? Uwi ka na. Sumuga na inahan. Matiyas Balintong-balintong. Hala. Banat. Hala. Si Danny na slide na. Banat mga zong. Kanday mo ha? Dula-dula day mo ha? Hala. Hala na sila. Oh. Sa ili po na naghilak. Hilak na makaanto. Makagawas man ta siya sa iyahang portahan. Amo ni ampay ni Matiyas. Oh. Galigid-ligid na. Oh. Oh. Hala. Sabi ninyo o tugnaw, magpuyo sa sulod. Tugnaw nga, muna ang ilahang ampay. Isno. Pag-abot ni daddy, kay tapulan mo si mother, mag-adto sa gawas kay gitugnaw. Si daddy ang kuan. Si daddy ilahang mastermind magkuan. Dula-dula din na, mag-slide. Hala. Oh. Mura pagtag-iya sa kayutaan, oh. Amo ng silingan din ha ba? Pero mga buutan na sila, murang silingan na amo, ang naghatag sa mga kuan. Kahoy. Matiyas na. Oh, nagkapakapa na. Hala, kapakapa do. Do Matiyas. Kapakapa na siya. Maghimo na siya sa Angel. Kapakapa. Ezekiel, wala na iya oh. Oh, sapo na ron kay giiksahan og isno. Ang uiha. Oh. Ano si Matiyas? Ang Ezekiel. Sige na sa reklamo pero may ay mahimuot lang ko ng mga bataan eh. Hala, while si mother video. Sila dito nagkuan na. Tugnaw na siguro kay uli naman daw sila. Uli na daw sila sa balay. Manguli na ta. Kung nalay mag-voice over. Manguli na ta kay kuan na haskan na tugnawa. Di na makaya sa kiat o. Na isa gamatoy. Ezekiel taging na maglakwan. Haskan tugnawa gid guys. Nang ako na sila gidala sa gawas today outside not going. So we just go do our school. But when daddy got home, invite them to go outside and play. Kanas dayon, excited. Pero kadiyot lang kay for sure gatubod na lang sipon. Tubod na sipon. Uli na sila tugnaw gid kay guys. Oh. Yaw-yaw na natin sa gawiyaw. Ay nako. Gulay sa fire si Ezekiel. Wow. Snow. Snowball at my face. Who did? Dad, look at that face. Oh, sneaky face. Throw one in my face. You should throw that. Oh, poor love. Oh, go in there. Cold na? Where's your gloves? Go right here. Yeah. Go right there. Go warm. Nagkuhan mo, nagfire mo tuloy. light a fire
the bottom of fire? Bottom fire. Go right here. Open. Go right to fire. Warm my hand. You didn't on wear your gloves? Hmm? Is that too cold, huh? I mean outside ba? So it won't, your hands gonna not be cold. Not cold? Yeah, you just warm it up. It's Matias or Daddy. Kuha na snowball in his face. What's in the snowball? Yeah! I didn't make it. Uy, you should throw that back to Daddy! You turned it at Ezekiel. Yeah. So I do some of you. Snow na po ng atong balay. Yeah, Mom. Yes? How about the snowballs? There's not snow lots. How about the snowballs? You are a snow boss? Yeah. Oh my goodness. Hey, snow boss. So Daddy don't throw at you because you're a boss. Now I'm the snowballs. You're a son of snow boss? So who is the snow boss? Who is the snow boss? Look at the snow boss. Ay! Oy! Kaya ata ay. Uy! Oy! May hapon na to for today. Soup. Chicken noodle soup. Na may rainbow carrots. Rainbow carrots kasi iba-ibang kulay ng carrots nila. And then may purple, yellow. Nawag lang rainbow kahit walang red. Kasi iba-ibang kulay ng carrots. Hindi ko mahigilap yung purple kasi maliit lang kasi yung purple. So yan. May bow tie noodles, rainbow carrots, and my chicken. Tapos, chicken bone broth. Nagawa sa aking ugangan. Bone broth to guys from our chicken. Nag-iihaw na mo. Yan ang purple carrots. So yan. Kaning hapon po today. Soup. Kasi malamig ang panahon. Snowy day. Kaya perfect ang soup. Malamig ang panahon. So yan. Mayroon snowflake dito. I-focus daw natin. Mayroon snowflake. Cute siya tanawon sa see. Hindi kayo siya ma-focus. Snowy pa rin. Pero hinay lang siya nga like snow. Buti na lang hinay, hindi kusog. Good morning. Good morning ay noon time. Pero baga ang snow. Nangita ko kuan. Gabay na pala cool. Mag-shovel. Shovel sa Ezekiel si Matias. Daking kuan panahon. Baga ang snow. Wala man oy, sarado mo na yung back door. Si Matias oh. Ay ali. Mga ka Ezekiel, big shovel ka Ezekiel. Uy, very good. Gigamit niya ako nga shovel. Uy, very good. Nanak ko helper. Uy, oh yeah, like that nak. Whoa, That's a lot. Good job, Ezekiel. Kaluoy sa mga helper ni Mami. Uy, helper ni Mamang. Naman here, Ezekiel. Oh, nanapuro, baga na po data. Mining hinluan daan ron. Kaya para di magtapon okay, sabado mag-isnon ka daw. Look, go like this. Going down right here ka na on the top na top. Kaya ana ilang daddy. Kabalo na daw ni sila mag-shovel. Dapat tudluan na ni sila magtabang. Here, Zeke. No, did you know, Matias, you can put in the side? why? Just go right there in the side. Oh, see? Told you, be careful. Sama ni nag-shovel, nag-ligid. Waiting that way sa isa. Uy! Mami, wag pang small. Ay, be careful. Mas ganina, adrik ko. Hinlo ko sa mga tabangan. Oo. Anak si amahan, patabanga ang mga bata. Sumo to. Dito sila kilid. Kita nyo na akong gamay pala. Para ka Ezekiel. Ay, naningkamot siya, naningkamot. Oo, naningkamot siya. Yeah, there to Matias. Naningkamot siya ka. Gamit niya ang dakong pala tawon. Good job, my love. Uy ka, very good. Matias, naginlo siya. Uy ka, very good. Look. I found it. Small one. Mga kuan man na sila. Basta mo ingon lang ka na need kag help. Tabang na sila duha. Ay nako mga batuta. Inlo. Ikuan-kuan ni Matias din he. Here my love.
Ikaw very good ni mo dong. Okay dong. Uy, ikaw very good sa anak ni mama. Mag-help si mama. Wala! Uy, ikaw very good! Very good. Matthias said he will do it daw in a fun way. Nagligid-ligid mo po siya. Uy! Uy, ikaw very good anang bata na anak. Uy! Pala-pala man na. Uy! Wee! Wow! Look at! Matthias! He's on the way! Sabak kami magpano, mag-impiro. Uy! Uy! Ay, naka. Oo na. Impiro na nila, oh. What? Power up! So, they don't think that they're working, oh. Power up daw. Marami sila nagdula. Ay, power up! Power up. Uy! Ano na isa? Nagdala. Muna ang pala ni Ezekiel. Pagmatardining mi, muna yung gamiton. Napo na sila gamit para tabang-tabang. Good job, boys! Labi, kaduol sa helicopter. Helicopter! Uy! Wee! Ano na sila? Ah, sila. May na lang, oh. Uy! Wow! Si Matthias dito sa likod nagkuhan. Funway daw sa funway. Go get your shovel. Might be Matthias will go back. Mura sila nadula. Nalimpyo-limpyo. Good job, boys. Matthias is coming here. Oh gosh. Oh. Oh yeah. There's a nail. Is that fun way? Fun way to shovel? Fun way. Fun way to shovel. Oy, be careful. Careful. Wow. It's a fun again. Sila, oh. Speedy daw si Ezekiel. Oh! Hagbong niya mga snow sa kilid. Good job, Mr. Speedy. Check daw na to ang agin Matthias. Oh, nahinlo din ay. Good job, Matthias. Let me see. Oh! You almost get it all. Which one? Oh, look at there. Down there, almost gone. Nadagpula din Matthias dari. Oh. Ezekiel too. Good job, boys. That's Ezekiel. What you playing, Ezekiel? Fast power. Fast power. Look at this. Oh. Nahinlo. Hinlo. Mura na sila nagdula. Tabang na sila kay Big Boy. Na sila Big Boy. Big Boy na. And since sunny, not that very cold. Ay tabang og. Kuan ay. Tabang og pala. Cheese here, Matthias. Cheese. Cheese. Cheese na niya. Oy! Oy! You gotta shovel me! Oy! Oh gosh! Oh gosh! Oh gosh! Go get your shovel, Ezekiel! One na sa Mingming. One na sa Limpyo. Matthias, nag-playing na si Matthias. Ah, na si Mingming. Nag-playing po si Mingming. Mingming? Finish na rin ang work. Snowball fight! Nahinlo na. Nahinlo. Tabang sila og shovel. Barat pa sila nagdula. Huwag mo pireklamo. Pireklamo ang mga batuting. Hinlo na. Ito na ito dali. Usmo na po ko sab. Nakabaluta sa ibang shovel. Ano ito balata. Dula daw sila. Dula. Snow angel kasi. Snow angel! Paano na itong buhok, Snow Angel? Not that very cold today. Isani man kayo, oh. Oh my god, no. It's holding me up. Did the snow get in your boots? Oo. Nagkuha na nagtulo-tulo kay, nagmelt naman ang snow. Hindi kayo init. You guys are silly. Hey boys, thank you for helping me cleaning the snow. Oh, be careful, my love. You're like man a bull. You're like a bull. Oh, be careful, my love. You almost sit in his anak. Let me see, Vic. Ano si Ezekiel? Alat na snow ang yung hair. No. No, boy. Come out right on me.
No, si Mingming. Mingming is unda kuan. sa kuan sa back deck. Nagkuan nagtirap-tilip sa snow nga nahilis. Si Mingming daw. Mingming. Sila dula daw sila. Be careful, my love. Nga mong pine tree, dako na. Dako na ang pine tree. Usay mapuno na siya og snow. Cute. Oh man. Be nice, my love. Yung pine tree. Namin dara isa napag may dinhi dako na pud siya. Dako na sila kag may pa kani siya pagbalhinaw mo dinhi ang sa pizza karon zagko na hindot tulaan ay hindot magdula magplay sa snow tugnaw pero lingaw sila. Nagsilak-silak ang snow. Snow nagsilak-silak. No. Silak-silak lang agi. Maadlawan oh. Aww. What are you guys doing? Come here na mo, come here. Mag-warm na to, mag-warm. What are you guys doing? You're a horsey? You're funny. Horsey daw eh. Ah! Why, the horsey escape! Escapo! Move! Giddy up. Hala. Muna lang agi oh. Dili kay baga ang snow so dali ra kay makita na ang mga ang soil. Madi na pud ni, madi day. Mamilot ng snow. Hala, walk super slow daw horse. Hala. Hala. Uy, horse. Nang kabayo. Kabayo ni Dodong Ezekiel. Si Matias daw ang kabayo. Si Matias mag-offer, come here. In my back. Oh, super slow. Yo, oy. Uy! Uy! Little bit fast. Ah, nag-request pa. Little bit slow. Wala silip. David, patanaw daw ko sa horsey, be. Oy! The horsey is injury. Injured ang horsey. Oy! Sleeping na si horsey. Poor horsey. Horsey. Come here. Get in na mo, get in. Mag-warm na. Sana, get in. Get in. Horsey. Yeah. Dali na Matias kasi school na lab. Bin, paano mo outside? Nagtubod ng sipon. Si Horsey pa dahil, oh. Uy, tubod ng sipon. Nagkilap na sa sipon. Ano po niya, nga itong balayan ni basa na po ni Lisa snow. Melt ang snow, ba? Expected na, tanawa. Expected na ang balay na punog ice. Snow. Let's put you guys on boots and gloves in here. In the fire. Para mauga-uga. Ano? Snow na ilang kong suit. Snow suit. Hang lang ni mama yung sa kuan para mainit-initan. Mauga-uga. Diyan bang sa kalayo. Lang boots. Na. Sabit na ilang kuan. Sabit para sa lingkuranan oh. Mainitan na din ha.
Boats ni mother. Boats na polka dots. Polka dots. Ay, painit na, painit. Kantog nawa. Na mag-blow sa fire. Makakuha naman naka. Stay warm everyone sa cold na panahon. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.